Vinaka, ni sa kidavaki tiko yani kina yago ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na gauna cava ga o qai sarasara tiko mai kina qo. Right. Ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Donu vinaka. Se na gauna cava tale ga o vakarorogo tiko mai kina mai na nomu retio ka digitaka tiko na frequency. Right. Na Viti FM 92.2 FM. Easily. Bula vinaka, yadra vinaka, sa kidavaki iko tiko yani. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu. Fresh cut. Au na vakabula tu mada na taxi qo na LT598, o John Natua. Io. Na vakabula tale tu ga vei ira kece sara na gone ni koro na Waisomo mai Beqa. Dou bula, dou bula, dou bula. Era sa lewena tu qo na mataivalu ni Bolatagane. Right. Kei na vuvale veiwekani kece sara mai na yanuyanu o Beqa. Easily. Era sa tu qoka e UK. Io. Ni sa bula vinaka. Vakacava toka na kotikoti toka qori vei taciqu? Ah, taciqu. Sa toka se e tiki se cross. Dua na tamani tiki levu sara. Sa qai o rere vinaka. Qori sa qai tamata. Sa qai o rere vinaka. Totoka vakaoti nomu ikotikoti. Toro. Qai toro vinaka toka pa. Metropole. Au a lai koti kina, au gole yani qo vei dua na cauravou ni Ra. E, bula vinaka, au vu yadra vinaka. O Bill Mata. Sa dina. Tu vinaka dina na cauravou i loma ya. Na vei ni liga i Bill Mata ko Bill Mata. Sa dina. Bill Mata, cauravou ni Ra, vakaoti. Ko na kotikoti qori koya e dau a lai, weekend kece ga, na gauna se qai veivosaki tiko na tacimu qori. E dina! Koya sa vakere toka kina vei iko koya. I tua na kanikani vakere na sitoa mai Nadi me noqu, me noqu, me noqu. Vakabauta? Ko na ikotikoti kece qori. Oi, a cava? O vakabauta? Au via vakabauta tiko. Lululu. Ai, awa, ai, awa. Sa qai sega, e? Dua na ka rairai vinaka, ni da vuki rai kei Viti, e dua na ka e savasava. Dina sara, Mike, dina sara, dina sara. Ni dua e koti vakavinaka, toro vakavinaka, ni dua na vale e savasava vinaka. Right, right. E dua na ka e savasava, e rairai vinaka taciqu. O koya na dau rairai kei Viti. E cava na yaco mai muri? Io. Ena ikotikoti qo. Rawa ni veitemaki? Io, e rawa. E rawa toka ni veitemaki. Io. Ia. But na gauna qo sa tau tu na yasamu, sa set tiko ya. Sa temaki rawa e dua. Ke o sa temaki, mo vakaiosi kua ena vuku ni veiwekani. E dua tale ga na taro, via taro tiko vei taciqu. E cava, e cava? Ni o koya sa vakawati, ia o rai tiko nomu mama. Sobo, so na gauna e vakabibitaka na ligada, kena ikarua. Na yasa ni dra. Na connection mai tokuku ni ligada. Ki vuna. E dodonu taciqu mo na vakamama tiko baleta me na tukuna tiko vei ira eso na yalewa. Io, dina, dina, dina. Era na via rai kina. Mo stay koya, io. Sa tawa tiko. E. Qo, kevaka e mama se sega. Io. Qo na ga e via laba kina laba. O, sa rerevaki taciqu. O, ko gona ko tukuna vata keimami vaqo, keimami sa vakamama. Qo, ra qai via vosa mai so na yalewa, ra na send mai vaqo, oi, sa tawa tiko. Koya qori sega, ni ra sa ra vosa mai. Dodonu me na dua nomu mama. Sule mai dua. Qo sa na gauna qo sa na qai on mai kina, sa na gauna sa dua sa kerekere mai kina se via veiwalitaki au mai, sa na qai on taka na vei koya ko na sere levu ni lotu e Sele. Io. Dolava mai. Kevaka sa na vinakata i tua me dua na nomu, nona mama. Vakacava mo sa daramaka sara ga i ligana? E cava, keirau veiwatini. E dodonu me na dua na mama. O tua, sa. A voleka mai na sinusucu, kakua ni vakamama. Baleta gona e vakatakilakila. Io. E vakatakilakilataki kina e dua na tagane se dua na yalewa. Right. Ni sa vakawati. Demesi Kakaya. Taura na mama qo ka tokara. Me ivakadinadina ni cava? Ni Dredre Ga Mo Cegu. Me ivakadinadina ni nona sa na vauci iko Veceli. Au sa baci rogoca tale tiko dua tale na video, se dua na video. Ia, na vuravura qo sa matua mai tua. Io. A, vaka me Sa levu, sa levu na ka mai, sa tura mo livaliva, sa dua na ka o keda na iTaukei, na noda biuta tu so na mataqali yaloyalo vaya. Ena tosotoso tiko na gauna, qo sa parofisai vei kemudrau. Qori, qori. Ena tosotoso tiko na gauna, ena yaco mai dua na gauna. Io. Na ca e sa na vinaka. Benny Hinn. Na cala e sa na donu. Ena vuravura oqo. Sa sega ni dua na gauna ni lamata cake, sa na ulu sobu tu ga. Sa dina. Ke malemale na donu sa na cala, na cala sa na donu. Sa na donu. Ena ka e kauta mai na monalivaliva se na kauta mai na veisau. Sa dina. E rotate vakamalua. Ena vakalevutaki na ivalavala ca. Io. Koya gona ni sa na vakalevu mai na ivalavala ca, ka sa na yaco ya. Na ca sa na vinaka. Na donu e sa na cala. Dina, dina iko James, da raica mada ga na veika e tukuna na iVola Tabu, na ka e vakatabui. Na gauna oqo sa vakatarai tu vakalawa ena noda vuravura, e? Mai? Talanoa toka tiko ko vei na se bera ni tekivu ni tukuna ko, sa bau raica tale dua na video vou sa qai tiko. Io. Au sa vaqo, ie. O keda oqo na kai Viti. Io. Sa da vakacala vakadua na inaki ni nona bulia na ivolamata o Mark Zuckerberg. Right. Donu vinaka sara. Dua ga na ka lailai vaqo e ruarua veisevaki. Io. Biu na kena itaba, biu na kena italanoa vua na Chat Fiji. Kena iyaloyalo. Sa caka so na ka ca ena gauna qo, sa biu tu na mona livaliva. E, ko na ka ko ra sa yaco tu qo. Ko so na mataqali video vaqo, ko na ka dodonu me vunitaki. Io. E? Vaka e so vei keda e sega ni vakasamataka ni na rawa ni kauta mai na leqa ena bula nodrau ko rau cakava. Right. Ena kena vakasamataka, babibi vei keda na, ni keda tama, keda kece da vakawekani. Io. Na madua na vuvale, na madua na yavusa, mataqali, na koro, na madua. E dua tale ga na taro meda na taroga, o rau na cakava tu ya, e vinaka tiko na uluna? Ni rau cakava tu e dua na cakacaka dukadukali ena vanua cala. Qai ra tia sa drau na koli. Sa dau cakamaka tu mai, sega ni telefoni. Io. Io, o cei a veitaba tiko, kena ibalebale e dua e veitaba tiko. Io, e dua e veitaba. E rau cakava tiko rau na cakacaka ca ya, e dua qai tabaki rau tiko. Tabaki rau, qai biuta tu na mona livaliva. Qai tu e sa drau vica na koli. O koli sa yavala tu na buina. Sa boica sara ga mai na koli ena kena kakana. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka, vinaka. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au na vakabula tale, bula Nakua. Na wekaqu, keitou sa suka tu qo na cakacaka, sa losi tu qo na yaqona, waraka sara tu ga qo na sara Dredre Ga Mo Cegu. Right. Qai veinanumi tu ga mai vei keitou, Erami, o Anareta, o Joeli, o Filo, kei Maria, qo ga e Navua. Dou bula vinaka, dou bula. Levu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Right. E Santa Rosa. Wow. Bula vinaka Bernard Jare. Oh, Bernard Jare, all the way from Santa Rosa. All right. Santa Rosa. Bula, bula. Santa Rosa via. Amerika. Vakabula tu vei Bernard Jare, sa dede sara. Balavu. Qai sema tale tu mai na turaga qo na Dredre Ga Mo Cegu mai Santa Rosa. Io. Vakabula tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Vei kemuni na sema tiko mai na vanua levu Amerika. Io. Australia, New Zealand. Bula vinaka Lipe Wainibuli. Io. Sema sara tu qo mai Gisborne. Io. Vakanuinui vinaka tiko yani. Ena yakavi vinaka nikua ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai na veibalabalavu vulavula. Sa dina. Mai New Zealand. Ia, na vakabula tale tu ga vei Gebi. O Gebi ga i vale? Io. Nikua na nona siga ni sucu. Oi, sa yabaki vica o Gebi? Yabaki 5. Sa dua na keke. Ia, keke, suka ga na vakacabisi ga na mataka lailai, lai voli e dua na keke. Kau koronivuli. Kau sara koronivuli, ra morning tea na 10 na kaloko. Marautaki kina o Gebi vata kei ira na nona lewe ni kalasi ena koronivuli na Holy Family Kindergarten e Suva, Misi Letila. Laga vei Gebi na sere ni siga ni sucu. Ra marautaka sara na nona siga ni sucu. Bula vinaka tinaqu Letila. Vinaka vakalevu na veiqaravi tiko vei ira na isolisoli ena sova ni vuli. Ena nodra tuberi cake vakavuli ni bera ni ra ladeva yani. Donu vinaka. Ni vakatagedegede ni primary school level. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, na loma ni lori. Io. Digitaki tiko na Viti FM frequency 92.2 FM, na loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, se na lori cava ga iko vodoka tiko ena gauna oqo. Io. Mo sa qai tiko i vale ni sa suka na cakacaka. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni o na yaco sara i vale. Yaco mada i vale. Io. Ke qai via lai toso na vanua ni gunu yaqona, qai toso. Ni o sa yaco oti i vale. Donu vinaka mai, ke noqu lai volia na kadrale ni siga ni sucu, ni keke ni siga ni sucu. Au gole i MNCC cake. Dua sa tu mai kea. O cei? Loloma sara mai vale vei kemuni. O Vaka. O, ei. Ilaija Vaka. Bula vinaka tamana. Io. O, ni vinaka tiko, vinaka vakalevu na cakacaka. Qori. Sa lai toso sara na veiqaravi e MNCC. Nona veinanumi qo. Io. Tukuna o koya, me dou nanumi keitou mai na veiyakavi. Na vakavinavinaka ena loma ni basi ni Lomaivuna. Oh! Vei Seni Naonao, na kena draiva. Right. Keimami sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi, ena veivakalitaki. Ena neimami baubau cake ena koro. Vagolei tale toka na vakanuinui vinaka vei ira na lewe ni basi ni Lomaivuna, o Bula, o Bula vinaka vei Turusi, o Saiasi, o Romanu, vakabibi vei koya na gone, Ilaija Vaka. Ke, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na vodo cake tiko qori na basi ni Lomaivuna. Dau bula, dau bula. Sa gole cake tiko, vakauti tiko yani na vakanuinui vinaka ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi vinaka nikua. Moce vinaka na bogi? A? Moce vinaka na bogi, vakila na batabata se veisau lailai. O yau e dua na style vou sa cakava qo vua na gunu yaqona. Sa faya tu na gunu yaqona. Io. A, moce tale. Sa qai, sa tu tale tu ga e yasa ni vanua ni gunu yaqona na kuriti livaliva, na suka vata na bilo. Jesa ti. Jesa ti katakata. Drau tovolea mada. Io, io, mataka lailai dua na fresh, e? E, na ka au sa rerevaka sara ga na batabata. Baleta na gone mai kauti au me keirau lai gunu yaqona, au sa vaqo vei koya, raica. Vaka me daru sa cegu mada na gunu yaqona e tekivu, au sa rerevaka sara ga na batabata. Kua ni leqa. Qo e sega tale ni kuriti livaliva qo, taci qo ko na urn. Ka levu. Dua sara ga na urn ka levu vaqo. Sa qai mai coba tu, qai biu tu i loma na coboi. Io. Sa suka, sa qai katuvu tu na gunu yaqona, io, ko gona ga vaqo lai tekivuna na memu bilo ti. Sa dina. E cava na mission ya, maca na yaqona me maca tale ga na urn. Maca na urn. Maca na urn me baci curumi wai. Sega ya na vakatakata, baleta na sa batabata tu na draki, na qai gunuva tale na yaqona batabata. Right. A qai dua na gone losoloso tiko. Qo mai Duvula Road mai Nadera. Oi, oi, oi. Sa tukuna ko na gone ko losoloso, tukuna ko, oi. Au sa vakila na batabata e ligaqu. Baleta ni batabata tiko na, au maca ga vaqo lai lose mai o koya. Au vaqo na ti ga sa tu qori. Au sa qai lai vakacinava dua na yasa ni nodratou bai. Mai Duvula Road mai Nadera, sa qai lai kau mai na coboi. Sava vinaka, vesu, biu loma ni urn. Na vanua oqo sa na vakacala kina na nomu itukutuku. A cavuta o nodaru tukai mai na koro. Io. O Tukai Siru. Ni a cavuta o koya, kevaka e vaqo e dua na katakata lailai. Io. Mo maroroya. Na katakata sa tu mai vale, o qai ciciva na urn. A cava o cakava na urn? Katakata levu, na katakata levu, katakata levu. E sega, baleta niu sa tukuna vua na gone me keirau cegu, e cike tiko ga o koya, me keirau qai, me keirau lai gunu yaqona. Au sa kila tu au, kevaka sa vei keda na vakawati. Rogoca, rogoca. Vei keda na tagane vakawati, ni sa tarai iko na batabata ena dua na vanua, o na via vaka-jacket. Gentleman. O vici, ko vakasitokini vinaka. Gentleman. Vakasitokini vinaka ni o na vinakata mo katakata na yagomu. Io, io, io. Ena warai vakadua ni rawa ni o na katakata. Na katakata qori tiko ga mai vale. Raica. Vakatotolotaki iko, taxi vakatotolo i vale. Taro, vakacava era na veiwekani ra vitu veiyawaki tu? Ra qai tu na veiqaravi vakacakacaka. Keirau sa na vakanuinui tu vei iko, levu na ka keirau dau lomatarotaro kina. Ni o yau boy, o koya man, kemuni na gentleman, o kemuni sa ciciva mai na cere qo. Qo ni vakamacala mada kina. Levu na ka au vakamacala kina, o sa kila tu, e. Mai tamara levu. Sega, tukuna, e? Ni tukuna ni tiko o koya. O Mike, na nona vakamacala, as a gentleman. Kevaka e batabata na vanua, se mani vakacava sara na levu ni batabata, o sotavi, o vaka-jacket, mani double na jacket, o vakatutuvi, e sega, gole ga i vale, e tiko ga i vale, tiko ga mai vale, na iwali ni katakata. Right. Ia kevaka sa rau tu veiyawaki tu, vakayabaki, nek, tolu na yabaki, va. I vei na vanua, Mike Kelly? Vaqara e dua. E dua na konokono qori o na sotavi. Na konokono qori o na sotavi kina dua na katakata. Vaka ga na video rau sarava tiko na mataka lailai. Rau mai talanoataka tiko vei au na video rau sarava na mataka lailai. Boy, na kena italanoa ga rau tukuna vei au na video, au vaqo sara vei rau. Io mada, au via sarava mada na video. Tukuna o rau, warai sa delete-taki. Io, sa qai vakaraitaki ga qo vei au na talevoni ko charge toka i sa dogo. Io, io. Sa tu kina so na itaba mai va na video ya. Io. E vaka. Ni taciqu, dua na vanua loma ni video, save taka tu kina. Save taka vei au. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka, au sa na vakayadra tu yani ena yakavi vinaka nikua. Bula, bula. Vakayadra sara tu yani Vaileka Rakiraki Town. Bula vinaka Jeremaia Waqatabu, Laisani, Maraia Dimaimuri, o Mereia vata kei Vilitati. Right. Vinaka vakalevu sara na veivakanadrai ara na yadra. Mai na itikotiko qori mai Vaileka Rakiraki, mai Rakiraki Town. Au na vakabula tale tu ga ni Dems, o vakau tu mai na veinanumi qo vei taciqu Demesi. Dems, bula re. Qo ga kina o Semisi, loloma tiko yani. Io. O Miss La, mai Ratu Luke. Sa dina. A vei Rubilaki. O Miss La. Isa, qori dua na itovo qasenivuli, se dua na maga na gone ni veimoku na gauna ya. Io. Isa, keimami qai dau kaci ga o Miss La ya, sa tarava sara ga, taro sisi ka kilo. Io. E na moku na tarava mai. Isa, vakabula tu vei Mrs Lanieta Batisarisari. Io. Batisarisari, a rairai veiqaravi tu beka mai na gauna qo mai Nabala. Vakanuinui vinaka. Na vu ni veiqaravi, sa totoka na. Dau vei kina Miss La. O, eu dua, e vakatoka mai qo na itukutuku, Dems, bula re. Qo ga kina o Semisi. Sa loloma sara tu yani vei iko, Miss La, mai Ratu Luke, na nomu qasenivuli re. Au sa loloma tiko yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Sa vinaka, vinaka. Miss Do, Miss Do, turaga vou. Vinaka na veivakalasai. Ena veiyakavi kece sara. E cava o Miss La? Ni sa dau kacivi mai ya, me sa dau kacivi o Miss La. Ya, keimami sa kila tu ga na moku qo. Qai vakasamataka loma ni bai ya. Au sega vaka meu sa qai cabe cake tu mai kina noqu secondary school, form one. Form one ya, sa dau kacivi ga vaqo, Miss La. Se me sa taubale mai na corridor, e. Qai laini balavu tu vaqo na koronivuli. Me sa biubiu mai na staff, o tea takoso mai na neimami lab. Yeah. Lab, sa tekivu sara ga. Form 1, form 2, form 3, form 4. Pasi mai, sa dau pasi mai ya. Dabe ira, o ni tia program ya na gauna mosimosi duadua. Me tu i matamu dua na ivola, yavala tu na gusumu. Oi. Ko na wili vakanomodi. Oi. Mo wili toka me yavala toka na gusumu. O! E, o vei ira kece na mo ka mo lip sync tu. Lip sync qori na. E, o me dau ga na veimoku dau revaka ya na noqu temu. Me moku nomu teba. Io. Au rai bolea me moku na dibiqu i muri qo, ligaqu se cava. Koya ga ya au sa dau rerevaka sara. Temu. Io, me temu. Baleta? E rua ga na temu vata na ququ ni pusi. Oi, the same na ququ ni pusi, baleta ni. Sega. Koya qo ni sotava na taququ ni ligada, o. Ko dau vakayagataka na cava ni moku, na kuita, na kau se na hosepipe? Ruarua, koya ga sa donu. Io. Sega, gauna ya se tara kina na veimoku, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada, ke sega na nodra ivakavuvuli. Io. Era noda qase i vuli liu. Au vakabauta eda sega ni mai vaqo tu o keda, so na vanua eda rawata tu, nodra saga tu ga me da moici. Io. Me da vinaka ena noda veisiga ni mataka. Ra kalougata era na gone qo mai ke? Sa sega na, sa. Sega, ena tubu mai kina na noda vanua ena gauna qo, e so na mataqali gone vakarerevaki na nodra ivalavala. Io, e. Ni da raica mada ga na gone qo. Ira na gone vuli tu na gauna qo sa sega ni rokovi na qasenivuli. Me dina sara. Me qai taubale tiko o kedatou na gauna nodatou vuli. Io. Au mo qai dau raica na qasenivuli. Dau rere, ni ra dau veimoku, da vakatikitiki. Tikitiki sara, io. Ni sa bula saka. Io. Ni sa bula saka na gone turaga na qasenivuli. Au na gauna qo se sotavi ira na noqu qasenivuli, gonevuli. Vakasakasaka. Se vakasakasaka tu ga. Ira na gone na gauna qo, warai. Qai mo qasenivuli va na footpath. Qai vaqara tale o qasenivuli na gaunisala ni sa vakadodonu e dua na gone. Right. Ya na. Io, ena tubu tiko na noda vanua. E so na mataqali gone vakarerevaki, baleta ni sa sega ni tau kina na kuita, e. Right. Baleta na ka e tukuna na iVola Tabu, e. Vakavulica na gone ena sala dodonu me lako kina. Right. Ni na tubu cake tiko, ena qase cake mai ena cava. Sega ni gole tani. Ena dredre sara ni na gole tani mai na ivakavuvuli. Dina sara mai, dina sara. Da raica tiko na gauna qo sa levu sara na gone vakadomobula. Right. Au raica e dua na gone yani, e so na gonevuli yalewa. Era vakaurotaki qasenivuli. Sa dina? Qo na, ko na mata ni Village Six ga qo, qo na vica na yabaki sa oti. Dua na qasenivuli qo, era beka na se qai vuli qasenivuli vou, e. Right. Oti era dau mai practical ena koronivuli. Koronivuli, io. Ko rau mai veiqaravi kina, ra mai vuli cakacaka. Qo ra via toka beka o ratou na gone yalewa qo. Gone yalewa form 5, form 6, form 7. Io. O ratou sotavi teacher i qasini. Sa ra bau via kila tale toka na wedi. Vana mata ni Village Six ya. Pe ratou brace ga kena vica na qo. Sir, uro levu. Wow. Sa dina. Au vaqo, ie. Au vaqo, dou bula ira na gone qo. Qai na irairai kei na bulibuli kei qasenivuli, a kena levu. Io. Vei vaka tu ga dua tale ga na gonevuli. Io, io, io. Ni se qai qasenivuli vou. Right. Au sa rogo ga vaqo sa vakaurotaki tale o sir. Ie. Ko ga sa na ka ga sa na dina kena ka tukuna o Demesi, sa na yaco tiko mai na dua na gauna ena vuravura levu. Eda bula tiko kina qo, na ka e cala, sa na donu. Io. Na ka e donu? Na ka e donu sa na cala. Right. Na ka e kauta, ka tale e kauta tu mai qo na mona livaliva. Sa vakadomobula sara. Vosa tiko na bogi o. Na ka eda raica ni vaqo ni boi ca. Right. Sa na boi vinaka. Boi vinaka. Vosa tiko na bogi o minista. Right. Minista ni tataqomaki. Pio tiko duadua na talk back na bogi vata kei VJ na right. Tukuna o koya, na itavi ni tubutubu, ni sa suka na vuli na yakavi, me na raica na gone, me na gole i vale. Me nodra vakavuli cake na gone, me ra suka yani, me ra gole i vale. Kei na noda gauna o keda, na itubutubu, vata kei ira na gonevuli. E dua na itukutuku dina, e baleta ni sa laurai tiko na gauna oqo, sa soli tiko na waigaga ni veivakamatenitaki vei ira na gone, me ra kauti koronivuli. Mai vei ira sara ga na itubutubu. Vinaka, oti ga na segment ka tarava, au na qai talanoa kina, dua ko na turaga keirau gunu yaqona vata tiko na bogi. Right, go. Qai tukuna o koya vei au na ivakavuvuli vei ira na wekada na Idia. Yeah. Na itavi ena loma ni vuvale. O cei e liu ena loma ni vuvale, na kena qaravi na vuvale, na vuli vei ira na gone. Au na qai talanoataka na segment ka tarava. Dredre Ga Mo Cegu, era veitokoni vinaka tiko ga na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, pa dua na veinanumi qo Dems qo mai Labasa, bula re, Right. Veinanumi tu ga ni qo i Labasa, vei Tata Lapu, Right. o Pule Lailai, o Lapu Lailai, qo ga i Siberia, mai Labasa, o Samanunu Nalapu. E sa dina. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Siberia, mai Labasa, Bula, bula. Turaga tau, Io. kerei tiko ga na veinanumi i Honolulu Airport. Right. Io. Vakarau vuka cake i vale, Alaska, Io. Anchorage. Sa loloma bibi tu yani i Bure Kalou Place i Nadali. Vata kei Nataqiri mai Sawani, Io. Filimoni Druma. Right. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga i Pago Pago. Vei talofa lava. Talatala. Io. Vei Mister Wilder. Right. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai na veiyakavi ke sara. Vakabibi tale ga vei Waisi Narusa. Io. Mai Australia. Mai Pago Pago ga me ratou ma tale. Pago Pago me ratou ma. Au na vakabula tale tu ga vei Waisi na Rusa, right, vei Genesis Faith, mai New Zealand kei ratou na nona squad. Donu vinaka. Ka vakabibi tale tu ga vei turaga tau, Mel na yaca levu. Io, isa, right. Sa ra sema tiko mai na yakavi nikua. Vakabula tale tu ga ni vei ratou na sema tiko mai qo vei Atonio Nadaku, drau bula na kua kemudrau. Ena mai vale, ena yakavi qo na marautaki tale tu ga kina na siga ni sucu ni Gebi. Io. Ratou na sarasara tale tu ga mai qo na YouTube channel ni Viti FM. Bula vinaka, bula vinaka Tinai Faustina. Right. Vinaka vakalevu na veiqaravi vinaka na loma ni vuvale. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei iko Gebi. Right. Ni na levu na nomu veigauna vinaka. Right. O na sota kaya mai muri, marautaka tiko na nona sa yabaki vica? Lima. Happy fifth birthday, right, Gebi Qalobula. Right. Qori sa vaka koya na ka ni siga ni sucu dua na gauna ya, gole mai dua na post sara toka na Facebook. Sa na siga ni sucu yabaki rua. Io. Sega ni bera sara o koya, "Isa, nikua na siga ni sucu ni namakubuqu, vinaka vakalevu luvequ, happy, happy birthday." A qai vinakata koya me volai rawa o koya na nona yabaki ni bula, "Happy tooth birthday." Au talanoataka tiko na bogi keirau gunu yaqona vata e dua na cauravou ni Viti. Io. Dau qito soka i liu va na timi ni Ba. Ai, sa dina. Qai tukuna vaqo o koya vei au na nona itukutuku, tukuna o koya, "Mike, kila, o yau na noqu bula ni noqu qito soka tu va na timi ni Ba. Io. Dau levu na gauna au dau vakaveiwekaniitaki au tu ga vata kei iratou na wekada na Idia. Right. Au dau tu vakalevu na nodra vale na Idia, kana kina, vuli, qito soka, na vosa vaIdia, matata. Matata sara tu ga vua na vosa vaIdia. Sa dina, sa dina. Na noqu bula taucoko, voleka ni veimama ni yabaki ni noqu bula qo, au bula tu ga vata kei ira na wekadatou na Idia. Tukuna o koya ni o kedatou na iTaukei, kedatou na nodatou draki ni bula, i na loma ni vuvale, e liuliu o ta. Io. Ka taucoko e lewa o ta. Io. Ke sega na veilaroi na bula e vale. Tukuna o koya na nodratou bula na wekada na Idia. O ira na vuvale, e liuliu o na. Oi! Oi! Io, na ka me laukana, na nodratou vuli lesoni na gone, na monataki ni toso ni vuvale ena veisiga taucoko, e lewa o na. Sa dina. Au vaqo, io, o ta sa qai cava? Tukuna o koya o ratou na turaga ni Idia, io. Ira qai ga lai cakacaka, kauta mai na ilavo, solia vei na. Na kena monataki na sausaumi, na saumi ni bili, na nodratou suka mai na gone na vuli, sava nodratou isulu, ratou gunu ti, raica o na, o na dabe sara ga vata kei iratou na gone, raica nodratou vuli lesoni, na homework me caka, na ka me laukana, na bula, na cicivaki ni dua na vuvale ena dua na siga. E lewa o na. Vaka me manage-taka tu, e? Manage-taka tu o na. Sa dina. Ia, vei keda sa na via cala, e? O keda na iTaukei. Io. E ulu o ta. E sui tu o na. E sega ni ulu o ta, ulu na Kalou. Oi. Head of the family, o cei head of the family? Head of the family is Jesus Christ. Sega ni mai ulu era head, na ulu sega, didui, didui, be, didui. E? Ena dua na vuvale ena kena iliuliu o Karisito. Right. Oti ya sa qai tarava o ta. O tarava o ta. Ke sa ulu, qo sui tu o cei, backbone. Na backbone tale ga na Kalou. Qo sa, oi, sa sui, koya na ulu, sui tu sara ga ni dua na vuvale. Io. Baleta kevaka na head tiko ga o ta without the Christ. Io. Ena, okay, head o, sa na vaqo. Head o ka, head na Kalou. Io. Sa na backbone o ta. Sa na neck o na. O toka na vaqo, raica tiko. Raica koya, raica koya, raica koya, bisa tani tiko na Christ. No, no, no. Sega. Baleta dua vaqo na iliuliu ni matavuvale o ta. Io. Au biuta mai na vakasama ya. Iko na dau raica so na tiki ni vosa lailai dau volai vaqo vua na so na katuba ni so na vale. Christ is the head of this family. Qori. Sa ulu ni vuvale qo. Sa ulu ni vuvale qo o Karisito. O macala vinaka vua, e leqa tiko. Ia ko daddy. O daddy gone sa sini veiliuliu tiko, sa suka mai na cakacaka, veilei gunu yaqona tiko. Ia. Gone ni lotu, warai ni tiko i vale. Right. Gone ni vakayakavi, warai ni dabe tiko vata iratou na veitinani. Good. Mo sa veilei head mai vei? Good. O viavia head, o suka na dredre ga mo cegu na nosi ni yaco sara i vale. Kevaka o sa via head taciqu, io, mo tiko i vale ena veigauna kece. Ia. Me dabe vaqo vana binikana o ratou na gone. Me ratou raici ta ni dabe tiko mai cake. Io. Ratou na gone, tinadratou na gone. Ia. Na gauna ni lotu na yakavi, io, me laurai vaqo ni liutaka tiko o ta. Right. O koya na head, ni sa via head tiko. Io. Ena loma ni vuvale, me liutaka tiko o ta na lotu ena loma ni vuvale. Au via taroga tiko ya, ena tiki ni yago ya, e tiko vei o ta? O ta e tu mai valenikuro qai vakairiiri tale tu mai. Io, sega, dua na, me totoka na vakamacala qori, baleti iratou na wekadatou na vasu. Ni ka kece e manage-taka o na. Na manage ni dua na vuvale vei iratou na wekada na Idia, io, e manage-taka o na. Io. Na saqa ni vakayakavi, na kakana cava me laukana na siga ya. Na nona cakacaka ga o ta. Io. Lai cakacaka, kauta mai na ilavo, solia vei na. Talanoataka tiko qori, sa rauta me vaqori, talanoataka koya vei dua na gone ni voleka ni sega lutu vua dua na marama ni Idia. O, sega ni rawarawa. Raica? Sega ni rawarawa. Koya gona ni tu vei ira na ilavo, e? Io. Oti ya qai vaka me ra sa lai lewa tale tu na nodra veitosoyaki. Ni o tali, e lako ga lai bisinisi. Lai volivolitaki. Lai volivolitaki. Dua na gauna ya. E tu cala tu dua na wekadatou, dua vei ratou na vo, sa radini vale. Au sa raica ga na itutu, sa kena dua na leqa. Qori, qori. Au rai vaqo, au sa raica tale ga dua na turaga tale ga vasu. Io. Sa pasi sobu dua kune vale, au vaqo. Io. Qai ga sa vaqo moka. Ali, ali, ko sona. A vaqo. Io. Sa vaqo. Io. Oi. Io, oi. Qo muria. Muria me tomo. Io, au raica na nodratou bula. Au dau susu koli me cumuri. Au raica na nodratou bula, ni talanoa tiko vei koya na turaga, au raica na nodratou build-taka na nodratou relationship vakaveiwatini. Ena trust. Dina. Sa dina. O, na gauna qo sa dodonu meda veitrustaki. Sa lako tale i cakacaka, tiko mo na i vale. Right. Qaravi iratou na gone, maroroi tiko vakavinaka na nodaru vuvale, suka mai na yakavi. Io. Sa veisaumi mai, na noqu waqa ni vola ni veisaumi qo. Right. Noqu cakacaka ena loma ni rua na macawa na kena veisaumi qori. Sa na qai manage-taka na dua na finance manager vinaka na loma ni noda vuvale qo ira na na. Yeah. Au vaka sara tu ga e tani. Au cakacaka ga. Bale, sa veve tautauvata sara tu ga kei ira na style ni vosa, Mike. Au sa vakayabaki noqu cakava tiko vaya. Au sega ni dau taura na card, ko na card mada ga ni veisaumi. Na card ni baqe, na ka taucoko e tu ga vei neitou na. Sa. Au raica kina ni taluva tale ga vei au dua na icolacola levu. Ni noqu vaga lai sauma na bili qo, qo, qo. Ka kecekece sa manage-taka sara tu ga o neitou na mai vale. Sa dina. Na sausaumi, na saumi wai, na livaliva, na hire purchase, na shopping, na ka taucoko e cakava o koya. Ni au na dabe tu ga au na qai raica tiko. Ni gauna ga au raica kina ni dua na ka e cala mai na sausaumi, au na tarogi koya. Ei, na cava bera kina na saumi bili ni wai, raici ratou na musu, mita sa ratou tu qo i tuba. Yeah. Kena ibalebale o koya sega ni cakava vakavinaka na nona job. Ko qori sega ni, vinaka. Ka qori sega ni dua na solia na nona card. Baleta na nona card e veisau yarayara tu ga. Kena ibalebale qori na dinau. Io, ena qai vakasamataka qori. Curu i loma na trust. Koya me qai sega na trust. Koya me qai o marama qai lai vakasabusabutaka, vakayagataka na gaunisala cala. Koya nanuma kina o koya me, koya na via leqa sara, e? Kevaka eda solia vaya, e? Ia na trust me tiko i loma. Trust me tiko i loma. Dua na gauna au raica ni viavia qiri tiko mai vei au o so na sitoa keitou torea kina ni bera tiko arrears vakalailai na veisaumi, meu sa tukuna vei koya, ei, e qiri tiko mai o ratou na qo na arrears e tiko, e cava, e vakacava tiko na sausaumi? Tukuna o koya, Michael, radua. Io. Au sega ni kauta tale tiko na ilavo vua e dua tale. Ia, ia, ia. Au sega tale ni vakayagataka na ilavo ena dua tale. Au saga tiko meu manage-taka na ilavo ni nomu veisaumi lako mai. Me rawa ni saumi kina qo, saumi kina qo. Au sa sauma tiko vakalalai. Right. Au na qai veitaratara vei iratou. Ia. Na trust me tiko i loma ya. Na macawa qo, na nomu card ni veisaumi solia vei tinai yavu. Ia. Me taura tiko. Solia na pin number, na ka taucoko. Iko cakacaka ga, taci. Io. Cakacaka ga, laivi koya me sauma. Me ulila. Na Dredre Ga Mo Cegu. Sa na cava tale na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka. Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo Dei Mesika Kaya. Tara ga me sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.